Ciao ragazzi, io sono Mario e oggi c'è un nuovo video E oggi Siamo nel video In una mappa Sì, sì, ma siamo troppo veloci Non sono troppo veloce io Zittami, eh, ma non lo devi urlare Ma io mi sa che posso prendere per sé i miei soldi Quando cammino sono velocissima Pure io E cosa succede? E' finito Allora, scacciate il bottone Allora Ti schiacciate? Ma che atti male, ma che sono caduto? BARDY C'è il papà Sli papà Guarda, BARDY, BARDY, BARDY Dedi, non devi urlare Mi ha ucciso Aiuto Scusate, mi raga Mi ha ucciso BARDY Ma che sei in grado Ma le due due Sli papà Sli papà E' un signore Mi sono buttata pure Ma ti mi sono buttata anche io Ti ha buttata pure tu Sì, mi sono buttata molto Ok, Gini Io sono scema Perché tu sei scema? Su, schiacciate Fornit Fornit Porchetta Non è di Fornit Non è di Fornit Di cosa ne ero Forse Oh, velocità A me mi piace la velocità L'ho cambiata? L'ho cambiata? Non è di Fornit Oh, ma l'ho fatto Non è di Fornit Oh, ma l'ho fatto tanto per me Aiuto Orta, è buona No, è buona Buu Buu Ah, oddio Ma che è? Non va più il coso per la velocità No, è sto parlando A me mi piace prendere Mi fai salire? No Ops C'è stato per il treno Vivere tutta la vita Vivere tutta la vita Ok Allora C'è la casa Sì Io vado Ok, attenzione Maglio Io sono morta Taddy Taddy, non prendi il soldo Guardate ragazzi cosa fa l'ursetto Sì, papà Sì, papà Taddy, mi serve aiuto Sì, sì, papà Mi serve aiuto Sì, papà Sì, papà L'ho ucciso Mi ha ucciso il patto Mi voglio portare Sì, ragà Sì, ragà Allora Io sono anche morta Guardate Sì, ragazzi Allora Schiacciate Ma non lo devi dire Per cui Ti piace Ma la vuoi venire tu? No Vabbè Ti per una volta Ti ci vado Devo far vedere pure Mi hanno fatto Quasi vincere Mi hanno fatto Corrire vincere Sì, ragà Quella è monetti Mi ha incontrato le nostre cose E mi ha fatto un po' tutto Anche le cose stesse Ma io adesso Non mi hai fatto Cioè Allora Sto percorso è ovviamente difficile Soltino Oh, ma tutti quelli che stanno sopra Poi muoiono Lo sai Schiacciate il bottone Io vado Ok, ma lo sai che muoio E muoio C'è la bocca Oh, porca Lo sapevo Desi, c'è un soldino Sì Attenta La velocità La velocità C'è la velocità Sono i più fatti di Amapa Sono i più fatti di Amapa No, io Ciao Buongiorno a tutti Buongiorno Ok Ok Ok, io non sto cadendo Mi male Eppure io, meno male, meno male Porca Stavo per cadere anche io Io non sto anche a sé Schiacciato? Devi dire, ma non te ne schiacciato? Porca Ma che sono? E' un fire Sono morto Io non sono morto Ti fa un raggio praticamente la bocca Schiaccio Schiaccio Schiacciato? Sì A me piace molto E' che c'è un signore che mostra cercando di rubare i soldi Nella velocità Che è qui? Attenzione Saldino Saldino Sì, ma mi hai rubato il soldi Ecco uno Sono quanto Schiacciate però Che zumbino Di ora? Sì, però schiacciate Sì, ma fa più Parcura Mi rubo i soldi Però non posso Quindi Mandiamo Ma se ti hanno tolto i meteoriti Sì, però Ma se ti hanno tolto i meteoriti Sì, ma se ti hanno tolto i meteoriti No No No, no S'ho caduto Sì, ma se ti hanno tolto i meteoriti E dai Sono morto Allora io mi rubi i soldi Ho 1100 euro Però ce l'ho fatta Vado a prendermi Quell'altro Lo ho preso io No, io Ho sto panna Ho sto panna Ho detto che fa Schiaccia Schiaccia Ah, ma c'era Io non lo sapevo nemmeno Che c'era Bà La bocca Dei schiaccia Io non so Martire Muca Vuoi te che muca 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 Il tsunami Oh no Ma perché Il tsunami Tessi Devi andartene Devi andartene Dai Mario Mi fai perdere E dai Mi fanno perdere Tutti per lo tsunami Tessi Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Mamma mia Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Non ce l'ho mai fatta Stavolta ce l'ho fatta Ma io non ci credo Ma sono morto Mi andrà a morire Ciao No dai Devi non dare a berti più Minecraft Si Questa è bellissima Guardate Oh man Oh man Ma va più Ma va più Guarda Bocca Mi ucciso Mi ucciso Hai vinto che fai la bocca Mi ucciso Ormai l'hai vinto Per la prima volta Mi ha puntato proprio a me Con un lanciolase Brava Si Oh no Non l'hanno tolto Non l'hanno tolto Hai vinto la poverella Che la poverella Che la poverella Aiuta sempre Dice Deci Però non è una Perché non è più bene A me la povere Io invece uso Lo speed coil Il mio preferito E non mi farà mai morire Davanti a me Davanti a me È morto un signore Era proprio lui Lo so chi era Uno che si pensava di essere Il migliore della mappa Si E sono morta Chi? E sono morta Chi? Sono morta Il coil È troppo di video Per la mappa No è bella però Bella bella Mu fa pu Vuol dire che mu fa pu Già l'abbiamo provata Quindi lo sappiamo Fa pu Eri per sentito Ok Ehi dai Schiacciate Non sono schiacciate Hai sentito ragazzi Però Ma sta Troppo Questo si chiama Alfineto Ma Ma C'è Buono No Scusate Si schiaccia Ma Chi è? Attento Tessi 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 Ok Bravo Ma Sei proprio brava Io No Tu Ma io Vengo a vedere Allora Di si schiaccia Minecraft Minecraft Perfumore Ma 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 Sono morte Poi le persone Che ci sono Vicino Ah ma Baldi Sulla e Pappa Baldi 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 Mario Buttati Buttati No io non mi butto Non possiamo dire Grazie No Baldi mi ha aiutato Baldi mi ha aiutato Baldi mi ha aiutato Grazie Baldi Ti voglio bene Baldi Ti voglio bene Baldi Ti voglio bene Io nel cuore Sei nel mio cuore Baldi Poi si esplode Oh man Oh man Tsunami Tsunami Guardi però Questa volta Ti prometti Che tutti questi No mi hanno fatto Guardi Di di Sei scema Non sono male Io Ma a meno Mi vanno Far Non Far Non Non Far No Di di Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Io Allora La prossima volta Ti faccio Sarete Sarete Isperate No Non mi vanno Non mi fa dire Non urla Ma dov'era Mi rilascio a te No Ok Ok Mi ha fatto Sei in vivo Morto Schiacciate Poo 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 però Schiacciate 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 Poo Poo Ma Però Schiacci Parkurino Parkurino Ci vado Io invece Mi rubo i soldi Non è vero No Il parkurino È molto bello Però Dedi Ciao Dedi mi hai fatto Morire Io ti dico Ma Non ci hai fatto Quello Tu scuro Mi hai fatto E sono morto Anche Mi hai fatto Pure Taglia Non Dio Mi hai fatto Pure Taglia Dove Tanto Sono Anche Stupida Stupida Tu sei Stupida Ok Perché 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 Non mi hai fatto Qua dire Proprio Dal mondo La mappa Sì tu Troppo bravo Sei Aiuto Ma finisci Guarda Esplodi Tutto Ma va Poo È Pato Guardiamo Porca Per un peletto Sei morta No Per un peletto Anche a me Sei brutta Per un peletto Ma chi è che parla Ma Volevo Io volevo Che Toglievo Sei morta Sei morta Ma Marti Ti sento Che non Passava Il tempo Ma Quando c'è Questa Ok Io mi sono Mossa Sono morti Ma qua Sono morti Tutti Cioè qua Sono morti Tutti Qua si muore Tutti Ma che Cavolo Non l'abbiamo mai Visto Tsunami Posso provare Prima io Devo andare Prima io Tsunami Vai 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 E dai Trimare la scala È difficile Ma quando mai Tsunami Se ti sposti Almeno E dai Almeno Ma mi morire Sono morto Pure io Lo sai Allora Dobbiamo regolarci Vai Prima tu No Devi andare No Allora Devi andare Al centro Del Devi andare Al centro Vabbè Vai Dobbiamo andare Al centro Del Duna No No Ti Ti Ho Alla Casetta Desi È andato Da una Parte Deve capire che ormai. Cci aviam? Cciavanno? Perfetto, perfetto. E le chiori non dobbiamo prendere i soldi. Però le chiori oggi si vanno a prendere due euro. Ciao, ora sono venuti a prendere. ok raga no quello è troppo difficile c'è raga comunque ora aspettiamo desi sti c'è di botone ragazzi vai vai allora Sleppapam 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 comunque aspettiamo che tesi viene tesi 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 ragazzi per questo video è tutto ciao traic e au e au ragazzi